Ya, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn diaal nɛy ti naath diaal, malɛ Junubin diaal ti la liŋ kɛ thoŋ naath kä Nuer.tv, cɛ yɛn diaal nyuɔ̱ɔ̱r. Ya, jiɔ nɛy diaal kɔn cop pal happy Sabbath. Ɛn walɛ cäŋ lɔŋä. Nɛy diaal kɔn cop rɛy diaal Kuɔth, jiɔ yɛn diaal happy Sabbath. Kä nɛy diaal kɔn ti gui̱i̱t ti te lɔŋä gua̱a̱th tekɛ nyuurɛ thi̱n ɔ, jiɔ yɛn diaal malɛ bä kuɛn diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ɣän bä bä raar ɛ runwaŋ kä dɔŋ cäŋdäär gua̱a̱th diaal kɔn ti yɛn thi̱n, bä bä raar kä yɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn gui̱i̱ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä bä raar kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ information ti kamɛ nɛ kɔn. Kä ta̱a̱ kɛ riet ti na̱k kɛ naath ɛ kɛn ti ca lat kä media ti go̱o̱rɛ bä luɔ̱c ji̱kiɛn. Ta̱a̱ kɛ riet ti na̱k kɛ naath ɛ kɛn ti ca lat kä media, ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Akobo gua̱thnikiɛn da̱ŋ rɛw. Kui̱ wi̱i̱ yiëër kɛnɛ wi̱c kɛnɛ raar. Riet ti ci tɔ̱ kɛn tin kɔn dee lat ni kɛ kɛ gua̱a̱th nan te kɔn tin täämɛ. Tɛkɛ ti go̱o̱rɛ wä bä ben correct kä nɛy tin kɔn ci ruac kä social media. Information ni min nhiam ɛn bä lat kɛ kui̱ kä min dee ben kɛ emergency ɛn bee nhial kä nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ tɛ̈ran ciɛ ji̱ ciɛ kä dan wɛ kä cieŋ ja̱ da̱ŋ nhiam cieŋ. Ɛn ɣöö yɛn nɛy tëë kɔn tëë ci wä gua̱a̱th ɛ cia wä thi̱n ɛ wa tɛkɛ nɛy ti a jɔɔdun. According to the source tëë ciɛ report kɔn cɛ jiäk kä nɛy tin kɔn in ti la nöŋ ɛ kɔn ja̱a̱ni gi̱eŋni. Tin cɔal kɛ ji̱ jɔakdun te jɔɔdun tɛkɛ nɛy ti ci ben ti jiök ɛ kɔn ɛ kɛn ɛ wa tɛkɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tëë ci wä rɛydiɛn. Tɛkɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci wä rɛydiɛn. Mi tɛkɛ nɛy ti ci cop cäŋ kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci wä gua̱a̱th ɛ cia wä thi̱n ɔ. Ɛ wa tɛkɛ nɛy ti a jɔɔdun. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ go̱o̱rɛ jɛ gaat diaal tin kɔn ɛ te nhiam cieŋ, ciɛ nɛy diaal tin kɔn ɛ ku la caap ti te gua̱a̱th ɛmɔ, tiɛɛt ɛ gaat. Ba raar kɛ kui̱ kä jiɔ yɛ ɣöö tiɛɛt ɛ gaat ɣöö jɔkdun tɛkɛ nɛy ti wa guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ kɛn. Ci report ɛmɔ cäŋ jɛ ni thiaŋ. Min dɔ̱ŋdiɛn my apology kɛ mi si ciɛ video ɛ pan ɛ dan ɛ cä lat thiaŋ ca wä delete by mistake. Cä lon ni jɛ ɣöö ba wä kä social media tɛkɛ mi ŋän rial ni jɛ kä page kɔn page ɛ pan cɛ cuɔ̱ŋ. Ŋun ɣöö jɛn tɛkɛ mi ciɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Kualɛ wä rial jɛ kä cua video cua yɛ wä delete by mistake. Sorry. Yɛn nɛy diaal tɛ kɔn i̱ ci complain kɛ wä cä ruac yɛ pan ca delete, cä ku delete ni jɛ koth thil mi jiɛm ti thi̱n. Kä luɔt ni jɛ wä ba ba̱ny kä social media kɛ wä bi na bikɛ liɛŋ thi̱n. Ɣän bä ben kä riet tin kɔn in cal kɛ riet tin la̱rä nɛy tin kɔn in ci ruac gua̱thni kiɛn da̱ŋ rɛw diaal bi riet ti bi wä wi̱i̱ kiɛɛr kɛ nhiam. Bikɛ wä kä John Wi̱i̱ Yual kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn in te kä Akobo East. Tëëkɛ mi go̱rɛ wä bä la̱r yɛ. Ala mi nan ti yɛn thi̱n ɛ kui̱ cuŋä mi ca ŋa̱c do̱r kɛɛliw ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. La ti kɔn la diɛn kä social media gɔw kä kɛ ɣöö jɛn ba ŋa̱c nɛy ti nan ɛn ɣöö yɛn. Ca yɛ bi köl duer nɛy tin kɔn ku la ji̱ tɛɛrun cɛ jiäk ɣöö derɛ duɔl kä social media. Duŋdɛ ɣöö riet tin kɔn latkɛ kɔn canɛ dääk ni rɔɔdan Akobo kɛl. Ala wi̱c kiɛɛr kɛnɛ wi̱c yiëër kɛ kɛl. Tɛkɛ riet kɛl mi go̱rɛ bä woc thokdun. Riet mi cɔal kɛ Jɔjɔk kɛnɛ Ji̱ Mac woc jɛ thokdun. Kɛ ɣöö West Akobo te Jɔjɔk tekɛ thi̱n kä te Ji̱ Mac tekɛ thi̱n. Mɔ luni ɣöö kɛn gaat in diaal kɔn la ruëëc kä West Akobo. Kä ruëëc kä East Akobo kɛn diaal kɛ kɛn kɔn te kiɛɛr kä kɛn diaal te raar. Thilɛ kɔn mi cɔal i̱ ɣöö jɛn i̱ den rɔ̱dan luäŋ kɛ dääk i̱ Ji̱ Mac kɛnɛ Jɔjɔk thilɛ jɛ ko̱ Ji̱ Mac kɛnɛ Jɔjɔk, Jɔjɔk kɛnɛ kɛ ruɔl kui̱ kɛl Kuoth. Cɛ Jɔjɔk tha̱a̱ŋkiɛn la̱th kiir, cɛ Ji̱ Mac tha̱a̱ŋkiɛn la̱th kiir, and then cɛ Jɔjɔk tha̱a̱ŋkiɛn la̱th raar, and then cɛ Ji̱ Mac tha̱a̱ŋkiɛn la̱th kiir. A jɛn kulɛ tekɛ West Akobo kɛnɛ East Akobo. Mi luni ɣöö riet ɛmɔ wä jɛ thokdun. Pla riet ɛnan lar kɛ ɣöö jɛn ɛ te kɔn kɛ pey. Kɔn thilɛ kɔn pey kɛ nɛ kɔn cɔal kɛ Lɔw. Mi tɛkɛ wa̱a̱n te ci ben yɛn ɛ te kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr ci yɛn ɛ wa̱a̱n, ci yɛn ɛ nyagani. Ci yɛn ɛ cueer. Ar ɛn ram mi te kɔn rac ɣöö ŋäc jɛ luaak yɛ luaak kän kɔn ram ɛ pɛy ni wal. Mi ci ciɛ nyar kuay ma bo̱o̱r tin kɔn in cɔal kɛ wa̱a̱n kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in ca rɔ duɔl kɔn ma bo̱o̱r wi̱cdiɛn diaal kɛ wa̱a̱n ŋäc kɔn diaal ɛ. A jɛn a kulɛ tekɛ patuɔt kɔŋ in wek kɛ jɔk kɔr ma bo̱o̱r. Kä jɛn a läth jɔk kɔr kä jɛ raan ɛmɛ dan ɛ ku kɔn in la ŋa̱cni wal in ɣöö bi dho̱o̱l mi cɔal kɛ patuɔt kɛ piɛn kɛ ji̱rki bikɛ la wa̱a̱n rɛy dhɔaaran a ba lɔw nääkɛn. Gua̱thni kɔn diaal ɛ mi bä kä ma bo̱o̱r dhɔl mɛ tɛ thar yiëër. Kɛ tëë diaal dee kɔn ni la kual kɛ ŋäc ma bo̱r, ŋäc ma bo̱r dhɔl ŋäc ɛ luɔtdɛ. Mi luni wä mi tëë kɛ tim mi ci bɛ rɛy in walɛ kä rɛy lɔɔkä kä nyienyɛ kɛ naath ŋäc kɔn ɛ gɔaa wä tim wani. Ciɛ tim mi ciɛ kɛ tim nan tekɛ kumɛ SPLA-IO. Kumɛ SPLA-IO woyɛ ni dhuaal kä ni ti kɔn in cal kɛ jur. Ɛn tämɛ mobilization tan tekɛ thi̱n kɛnɛ duŋdun tekɛ kɛ dääk kɔ yɛn bänɛ yɛn ciëndun. Mi dɔ̱ŋ diɛn bä ɛn dhɔr nan in cal kɛ rɛy lɔɔkä dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi lar kɛ dee jiɛn thi̱n ci dee jiɛn nuɔ̱ɔ̱r thi̱n dee jiɛn ram ku ja̱ŋ support kɔn ni ti kɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn kä na̱k kɛ kɔn kɛn. Kɔn nɛy ti naath kɛ ja̱a̱ŋ. So wä yɛ riet mi cɔal kɛ pey, thilɛ kɔn pey kɛ nɛy ti kɔn ca ɣɔ̱k pey ɛ kɛn. Ciɛ nyar kuay ti tɔt kɔn te kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɔ ciɛ nyar kuay kɛɛliw. Ciɛ nyar kuay kɛɛliw. A jɛn ɛ kui̱ yɛn ɛ lɛ liŋ cäŋ ɛ pan ɛ jiök nɛy kɛ kɛ nɛy ti kɔn te pul tɔ̱rɔ̱w. Ɛn ɣöö yɛn ji̱ puɔl tɔ̱rɔ̱w tiɛɛt ɛ rɔɔdun ɣöö nɛy ti ti cuarɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r rɛydun. Mi tëëkɛ nɛy ti kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. A ca rɔ jiääk kɛn ɛ walɛ pɛy kɛ lɔk kɛn. Pɛy kɛ Gabal. Pɛy kɛ Ciɛny ɛ Biɛl ɛ kɛn. Kä pɛy kɛ tha̱a̱ŋ Ciɛŋ Da̱k ti ciek kɛ Ciɛŋ Päl Kiɛɛr. Kɛ ɣöö Ciɛŋ Päl Kiɛɛr kä Ciɛŋ Da̱k kɛn kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Gabal bäkɛ kɛn kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Ciɛny ɛ Biɛl kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn ŋa̱c ɣöö cikɛ jiɛɛn ci wä pɛy kä Paŋaw kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä Ciɛŋ ɛ Dan. So ruac mi ciek kɛ wä na thilɛ kɔn ko̱r mi cɔal wä ni kɔn pɛy ci wä ni na pɛy. Rɛw ti̱ti̱ kä kɛn kɔn a bä ko̱r rɛk kä yɛn nɛy ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä riet kɔn ciɛ lat kä social media. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lar yɛn ɛ gɔaa wä nɛnɛ i̱ Ji̱ Mac i̱ kɛnɛ Jɔjɔk. No, thilɛ kɔn Ji̱ Mac i̱ kɛnɛ Jɔjɔk. Thilɛ kɔn Ji̱ Mac i̱ kɛnɛ Jɔjɔk. So kɔn kɛ kɔn i̱ kɔn ti cɔal kɛ ji̱ Akobo ti ci Kuoth kɛ da̱a̱k dho̱ri kɔn da̱a̱k rɛw diaal ci nɛy ti lath kiɛɛr ci nɛy ti cɛ kɛ lath rɛy lɔɔkä. Nɛy ti kɔn rɛy lɔɔkä ruëëc kɛ kɛɛl kɛn diaal. Ruëëc kɛ kɛɛl kɛn diaal. Thilɛ gat mi la gat dhɔaar dɔ̱diɛn mi bee gölä. So nɔmɔ jɛn mi nan dee kam yɛ yɛn nɛy ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kɛ ti kɔn ciɛ lat kɛ ti kɔn ciɛ lat kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. So riet dama go̱rɛ jɛ ɣöö bia kɛ rɛp. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä ku ben thi̱n bä ben kä nɛy tin kɔn ca ti ci bath kɛ bɔth. Ala nɛy tin kɔn in ti te kä West Akobo ti nɛɛnɛ la gua̱a̱r ti kɔn gua̱a̱r leni diaal ti kɔn. Gaat gua̱a̱r diaal ti kɔn nɛɛnɛ. Ji̱ dhɔaar mi cɔal kä Akobo West cɛ ca dhɔriɛn cua̱th ma bo̱o̱th dhɔl. Kä ca dɔŋkiɛn ca kä nä, kä ca mänkiɛn ca kä nä. Mun ni wä nɛnɛ nɛy ti kɔn ti thäri jiɛɛn ti ci confuse kɛ problem. Bä ku ben kä yɛn ɛ. Riet diaal kɔn a lat yɛn kɛ kä social media jɔc jɛ ɣöö duŋdun a pa̱a̱r ciɛ ɛ wiee. Duŋdɛ ɣöö kɔn canɛ lɛ. Ya. So kɛ kui̱ kä mɛ ciek kɔn kɔn ci kɔn lɛ ni competition kɔn min te kɔn thin a lia̱a̱ kä lia̱a̱ dan. Ya. Ɛ lia̱a̱ nan a lia̱a̱ dan kɔn lɔ ci lia̱a̱ mi ciek a lia̱a̱ a wal mɛ yɛ dan ɛ nak kɔ kɔn a ja̱ŋ. Kɔn nɛy tëë kɔn tëë ci li wal mɛ näk kɛ gaat ja̱a̱n tëë jäl kɛ Gäräŋ a tɛy. Ciɛ jɛn. Ca rɔ cuɔ mat kɛ kɛn gaat kɔn a ti̱i̱t kɔn ca kulɛ ba̱ny kä waat. Mun ni ɣöö lia̱a̱ a wal mɛ thilɛ ram a bɛc lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɔn ŋäc kɔn a ɣöö näk kɔn gua̱n tɛ̈ ran. Again, mi tëëkɛ ram mi ci kɔn ɛ nä wal mäc kɛ jɛn gua̱a̱rdan ŋäc kɔn ɛ wä jɛn nä kɔn i̱ wur jäŋä. Ɛ lia̱a̱ mi gua̱a̱k kɛ kɔn ɛ ku kɔn a celebrate jɛn nɛn yɛn a tämɛ ŋän Nyandɔw. Cä low down kä celebration because min nä lɛ rɔɔdɛ wanɛ ma wee duŋ ciɛndan. Ɛ ŋän mɛ bä kulɛ la̱r yɛ jɛn nɛn. Yɛn cia confuse. Ti kɔn la̱r yɛn kɛ cia kɛ liŋ. Duŋ mi liŋ yɛn kɛ. Ɛ liŋ yɛn kɛ dee wut ɛ bä raar ɛ bɛ ruac ɛ bɛ la ni mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛ ci nhɔk ɣɔɔ bi wä kɔɔr kumɛ kɛ jɛ ciɛ bi wä kɔɔr gat i̱ Nyaliak bi li̱ew kɛ jɛ jɛ nan dee raan ɛ lat. Ŋäni yɛ kua̱ thiec kɛnɛ mɛ ci jiöth da̱a̱r rɛw cikɛ bä raar ɣän bä ruac kä wur nan wur mäcni. Kɛnɛ wur nan jɛn te ɣɔw kɛ ɣöö nɛnɛ dee wur mi cɔal kɛ Kuël Nyaliak derɛ gön nööŋ kä Akobo derɛ yɛ bä juɔc piny kɛ gön rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a bä ruac thi̱n. Yɛn min tɛɛr yɛn ko̱r yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ West Akobo cärɛ kɛ mi rual i̱ yɛn kɛ nɛy kɛ Mabor Dhɔl kɛ ɣöö wur gön. Bä yɛ ku thiec kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Kuël Nyaliak bä thilɛ ciɛŋda tia̱c jɔr ti kɔn ca kulɛ dap. Kuël Nyaliak cia ku ŋa̱c ɣöö wur ciɛŋda ko̱ mi lar yɛn ɛ dee kuëë derɛ ben derɛ gön derɛ kɛ wä nööŋ. Dee nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ West Akobo dee kä ben juɔc piny ɛ gön dee dhɔr dee ka̱m gön ɛ kɛn. Ɛŋu mi ku yɛn ɛ la go̱o̱r ɛ ɣöö yɛn pa̱nykun derɛ gat mi la gat gön derɛ ben nööŋ ɛ la ɣöö derɛ ben ɛ rui̱c dhɔrun ɛ dualun kɛ gön kɛ yɛn thiec yɛn kɛ gön. Question ma bɛ raar thokdun ciɛ mɛ bɛ raar thokdä thiec ni jɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö yɛn cia lar kɛ lɛpdun ɛ ɣöö nɛnɛ mi ku yɛn ɛ wä kui̱ län mi ku yɛn ɛ wä juɔc ɛn kuëth bɛ gön wä nööŋ ŋä yɛn ko̱r gön jiäkɛ. Kɛ gön bi kuëth kä wä nööŋ ŋä ni kɛ ciɛŋda. Kä yɛn ɛŋu nhɔk yɛn ɛmɔ puɔ̱ny dhol mi cɔal kɛ kuëth ɛ wur ciɛŋda mi ɛ wur ciɛŋda a wä ruëë kä wuröör. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn la dhori kɔn nan diɔ̱k kɔn ɛ ti cɔal kɛ Lɔw. Thilɛ gat Akobo dee wä jiɛn mi dee wä ruëë nhɔk kɔn rɔ̱dan a puc lakin ci gat Akobo dee jiɛn bɛ wä ruëë kä Wuror County cɛ dee tuɔɔk. Kɛ wä Wuror ca dap gaat kä cɛ kä tɛkɛ gaat ti gɔ̱a̱r. Ŋut is still bä thilɛ gat dhuaar mi cɔal kɛ Wuror mi dee ben mi dee bɛ ruëë rɛy dhuaaran. Cia ku pay ŋäc tämɛ Kuël Nyaliak wä jiɛn puɔ̱nydɛ ɛ wur gön. A duŋdɛ ɣöö mi kuɛ la kam dhɔr ku yɛn la kam käm yɛn nyuur yɛn kä Akobo West kɛ wä jiɛn ni Akobo West. Ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gön ŋuan kɛ ba yɛ bä juɔc kɛn ba dhɔr mac. Riet ɛmɔ question mi go̱o̱rä bia luɔc yɛn tin kɔn i̱ te kä Walgak tin kɔn i̱ ci confuse ni tin näk yɛn naath kɛ thok mi jiääk. Riet ɛmɔ cia lar kɛ lɛpdun ɛ ɣöö yɛn mi wä yɛn ɛ kui̱ län ɛ ɣöö a ben kɛ bendun ɛmɔ ji̱n wur nan i̱ cia lar. Mäc kälɛ ɣöö ciötkun ka̱n ɛ kɛ lat ŋän dee ciötkun dee kɛ lat lakin kän yɛn ciötkun lat. La ruɛni raan bɛ bä ruac. Riet ɛmɛ cia lar kɛ lɛpdun Kuël Nyaliak mi nyuurä kä Walgak ɛ wur gön mi mac ni dhɔr kɛ ɣöö in gön ŋuan kɛn. Question ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn a loc. Ɛ mi lotdɛ rɔɔdɛ bä ciek kɛ yɛn ɛ tin kɔn ti te kä social media dee yɛn a liŋ a gɔaa dee rɔ loc thi̱n kä min cɔal kɛ AITV, South Sudan AITV la duee MC ko̱rdan. Mi la kuny yɛn kiɛn nɔŋ live riet ɛmɔ ca lar ɛ wur kɛl. Cärɛ kɛ mi kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran tin te rɛy dhɔaaran kä Akobo West dual kɛ nyuur kɛ Kuël Nyaliak kɛn kɛ ɣöö wur gön mi mac ni dhɔr. Riet ɛmɔ näk ni naath. Näk ni naath kä jɛn ɛ bi kɔn thuk kɛ ɣöö kuëë mi bɛ bi nyuur kɛ ɣöö wur gön mi te Mabor Dhɔl kɔɔdɛ kɛ gön. I̱ bɛ dhɔr nan bɛ naŋ bi naath rɔ thuk thi̱n riet ɛmɔ duŋdɛ ɣöö ŋän mɛ bä kulɛ lar yɛn gaat Akobo West. Kuëë mɛ kuanyɛ ca yɛ kuanyɛ la wur gön. Kuanyɛ jɛ la gat Nyaliak bi li̱ew mi ci man piith kɛnɛ gua̱n rɛy dhuaar kä Akobo. No̱o̱ŋ kɛ jɛ la gat nyan mi ca nhɔk ciɛ man diaal ciɛ man dɔɔn diaal ni kä West amani East Akobo kɛ jɛn bi ruëë. Mi ca kuëë campaign kä East Akobo ciɛ kɛ mɛ ca campaign ɛ kän ko̱r kärɛ ni tuɔɔk kuëë ŋot ɛmani ɛ tämɛ ciɛ kuäär. Mani ɛ tämɛ ciɛ kuäär amɛ la kuäär Akobo ɛ wur mi cɔal kɛ John Wi̱i̱ Yual Lul Cam Kuay. Ɛ jɛn kuäär nɔmɔ kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ kuëë ca campaign kɛ party SPLA-IO. Mëë kuany kɛnɛ jɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Mëë kuany kɛ jɛ kɛ party SPLM-IO. Mi cɛ ku bɛ tuɔɔk today ɛn ɣöö jɛn ni nööŋ kɛ dhɔr mi cɔal kä Akobo West nööŋ kɛ jɛ lia̱a̱ cieni. Kɛ ruac ɛn ca lat ɛ kɛn ji̱ Akobo West kä ca wä kɛ wi̱cdɛ ni gat Nyaliak bi li̱ew. Gat Nyaliak bi li̱ew a ku loc gua̱a̱k ɛ bɛ thi̱n. An bɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö I don't think ɣöö in ko̱r nan tuɔɔk i̱ ko̱r kamä lɔɔkä gön kɛnɛ mor. A jɛn kuaar kun ila lär yɛ ɣöö nɛmɛ a ca pieth wi̱i̱dan ɛ wur jäŋä. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn i̱ nyieny rɛy lɔɔkä cikɛ mor kɛnɛ gön. Ɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw. Yɛn ɣa̱lä ti kɔn la ruac ɣäälä nɛy ti kɔn i̱ nyieny kɛ kumɛ da̱a̱r rɛw. Kä la tɛth thi̱n i̱ wal. A jɛn ɛ kui̱ yɛn ɛ nɛn i̱ wal ɛ ɣöö la tɛth kɛ mi cɔal kɛ brigade kɛnɛ mi cɔal iŋu. I̱ tɛk kɛ SPLA kɛnɛ brigade. Tëë kɔn tëë la nyieny kɛn party ni la tekɛ thi̱n i̱ wal. La na rɔ̱diɛn ɛ dääk ni ɛ kɛn dääk ci na rɔ̱ da̱a̱k kɛ jɛ mɛn täämɛ. So ruac nɛn ɛn bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ ci buɔth kɛ bath kä Akobo. Kuëth Nyaliak ciɛ kuäär kɛ ɣöö i̱ ɛ wur gön mi tekɛ nɛy ti ŋuan. Amäni ji̱n kuëth mi nyuuri kɛ ci ben rɛy cieŋ guuri cieŋ ɛ pan. Kulɛ bä mac ni dhɔr mi cɔal kä Akobo kɛ buɔ̱m thilɛ ji̱ right kɛ ɣöö dee ruëëc kä Akobo. Mi bi kɛ gön i̱ ji̱n gat gön lo̱cni gön. Lo̱cni kä Wuror County. Lo̱cni kä Wuror County bi wä ruëëc thi̱n. Ciɛ dhɔr wun ɛmɛ naan ɛ dhɔr ciɛ mɔɔdɔɔni. Mi jɛn i̱ ci bä la̱th wi̱i̱ na ko̱r yɛn ɛnan lat kɛ ɣa̱l ɛnan cɛ dee bä raar baŋ bɛ raar thuɔɔdu. Dɔ̱ŋ cikɛ ben jiɔn tämɛ cuarɛ diɛɛr i̱ ciɛ ma̱a̱ri a jɔɔdu kä ciɛ mɔɔr ba i̱ bɛ tɛr kɔm Akobo kɛn. Ɛn nɔmɔ jiɛn käth ɛnan kualɛ go̱r tämɛ bi na ruac i̱ mɔɔr kɛnɛ gön. An i̱ thiath ɛn nɔmɔ cɛ jiɛc gua̱a̱rdiɛn jiɛc kä lɔ weu. Mi ci bi tuɔɔr i̱ dhɔaaran kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ lɔ. Bi na ruac i̱ mɔɔr kɛnɛ gön ɛn la gɔaa bi ko̱r bɛ duth kamädan kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ mɔɔr kɛnɛ gön. Kä cieŋ kui̱kɛ bɛ cɛ rɛ kɛ di̱t ɛ dan ɛ ca kɛ dɛ wurɛ lar jɛ ɣöö kuɛ̈da cɛ rɛ kuɛ̈da ma̱a̱. Cieŋ kui̱kɛ ji̱ Akobo West ti kɔn cia dhɔr mi cal kɛ Akobo West ca bɛ naŋ ji̱ Wuror. Ca bi naŋ a ji̱ wuror mi go̱o̱r yɛn ruac mi jiääk. Ca bi naŋ a ji̱ wuror mi jɛn siasa mi bek kɛ ji̱ rɛy i̱ nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö te cieŋ gua̱a̱r i̱ jɔɔdä kɛn cieŋ gua̱a̱r ni go̱n ti kɔn lat kɛ wur nan. Mi jɛn i̱ ci no̱o̱ŋ nɛy ti kɔn la cap dhɔr anan i̱ cɔal kɛ Akobo West tëë kɛ wuni. Mi kua cuɔl an i̱ jɛn a ba ku liep i̱ cieŋ guuri. Ba kä liep ɛ riet mi jiääk riet nan ɛ riet mi dee nan ni ŋäc nyan dɔk cä gaak thi̱n kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn kuan a la dee thi̱n duŋdɛ ɣöö yɛn ɣa̱l i̱ diaal kɔn ti li̱eŋ. Cuarɛ jɛ naŋ kɛ no̱ŋ nan ca lat jɛ nɛy ti kɔn nɛy ti ci bath ni kɛn kɛ ji̱ cieni ti nakä ni lɔw. Kuëë nya lɛw thilɛ guiy ti ca yuɔr piny ji̱ wuror a wa thöp ni cäŋ ɛ dan ci na ga̱a̱c tëëkɛ kɔmɛ ni bä rat cäŋ ɛ kuanyɛ jɛ. Kä nɛy tiɛ kɔn tɛ gɔ̱r ri̱t yɛn kɛ ji̱ wuror. Ca ji̱ Akobo challenge cäŋ ɛ dan ɛ bek kɛ jɛ kuëë nya lɛw ji̱ wuror. Ni ɛŋä nyan dɔɔmɛ cua ruac thi̱n lakin ka̱n ruac kä page cua ruac kä TikTok. Cua ruac thi̱n cua ji̱ Akobo cua ji̱ wuror ti ci thiec ti lar kɛ jɛ nɛnɛ okay. Ji̱ Akobo ca ku pay ŋäc kɛn ɣöö Akobo i̱ jɛn cɔl la cɔl kɛ lɔw diaal i̱ Greater Akobo. Ala wä Akobo ciɛ county, ciɛ county ji̱ Akobo kärɔa county nɛɛni diaal. Mëë ca kuëth ca nööŋ. Kɛ ɣöö ga̱a̱c na kɔ ŋäc jɛ kuëth ɛ gat wuror. Ciɛ jɛn. Lakin jɔw mɛn tämɛ jɛn nan jɛ rɔɔdɛ kä yɛn caap diaal liɛŋɛ jɛ agɔr ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A ɣöö mi bi na näk kä bi duɔth kä kɔn ala tɛ̈ri. Ciɛ jɛn a go̱rkɛ ti̱ti̱ ti nyieeny ti kɛ kumɛni. Kɛ kumɛni da̱ŋ rɛw. Thilɛ mi cɔal i̱ gön i̱ kɛnɛ mɔr ti bäk i̱ kɛ ba dhɔr mac kɛ go̱o̱n thilɛ jɛ. Mi ɣɛ gön ɛn kuëth nya lɛw a loc kä wuror. An kuëth bi ku loc kä wuror. Bi wuni West tin kɔn cɔal kɛ wuni West Akobo ba ji̱ ku yi̱ŋ luɔc kä wuror. Ba ji̱ luɔc kä wuror mi ba ji̱ wä nöŋ a ji̱ wuror kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n gatdiɛn mi dee bɛ ruëëc kä West Akobo bɛ kulɛ wä jɔɔc. Riet ɛmɛ cɛ inään tämɛ kä cɛ riɛk cɛ nööŋ rɛy dhɔaaran. So ruac ma jɛ nan dee go̱r nɔmɔ dee nyɔk kɛ mi la̱r ɔ kɔn ɛ correction kä ɣäŋ nan ci ruac kɛ wur nan ruac ciɛ wur wuror. Wur nan ruac ɛ wur Akobo West mi luɔ̱n wä ji̱n ɛ ji̱n wur mi ɣäŋ. Mi dual dual mi dual mi cual wur mi buɔ̱c jɛn la lar ka puɔ̱ny wur mi ci duel ɛ ciɛ jɛn ciɛ wut. Ji̱n ɛ ji̱n wut ciɛk mi ca i̱ duɔ̱c ɛ buɔth. Dee nan ciɛ wur mi dee ciɛ wur dee lar kä social media. Ɛmɛ wä yɛn ɛ wä jo̱o̱c i̱ ba nɛ wä luɔ̱c jɛ wä gön. Ciɛ yɛ wula county gön, ciɛ county gön mi nan. Ciɛ county gön a West Akobo tɛk kɛ wuni. West Akobo tɛk kɛ wuni ji̱n wur mi ɣäŋ nan ruac. Ciɛ county gön. Kä ma bo̱r mi yieen ɛ gua̱n an ɛ gön ciɛ manɛ ni Gabal cɛ kɛ dee lɛ nä. Mi ɛ ko̱r mi tɛɛrɛ ni jɛ kam gön kɛnɛ mɔ dee kɛ cuɔ pek kɛ yɛ. Ciɛ kɛ mëë ca dhɔrun ca ŋa̱r ŋa̱r nɛ cɛ kɔn lɔal lɔ cuɔt kɛn kɛ kɛn nɛ ma bo̱r. Nɛ cɛ nak kɛ dɔŋkun kɛn wi̱c jäl kɛn nɛ ma bo̱r. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi tɛɛrɛ ni ko̱r ɛ gön ni kɛnɛ mor. Cɛ dee lɛ cɛ ciɛ man ni ti cɔal kɛ ciɛ man ni kɛ dee lɛ nä ma bo̱r ŋäni ciaŋ ɛ ciɛ man wä nä pan. Cia bath ban mi luɔ̱n ɣöö lat yɛn mi cia liŋ yɛn kärɔɔdun. Lat yɛn mi cia liŋ yɛn kärɔɔdun. Riet ɛma puɔ̱ny kɛɛl kä tin diaal kɔn mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ wur mäcni. Mi jɛ ni ɛn kumɛ kä mɛ cɛ ku ruet pee dan ɛ te mɛ cɛ thia̱k ɛmɛ bɛ diɛn. Dee kɔn ben woc ɛmɛ tɛɛk ɛmɛ ca nöŋ. Mäc ram mi lo̱k ji̱ kɛ mac jɛ ram mi lo̱k ji̱. Ca ŋa̱m liɛŋ a gɔaa. Bä ji̱ cɔɔl ɛn a ji̱n wur mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ lakin ɛ ji̱n diet mi la diet kɔlɔŋä. Ro̱ŋ ɛ ɣöö dee yɛ kiɛm ni dee rɛ ba ji̱ tiay ɛ ji̱n diet kɔlɔŋä. Ciɛ ji̱n diet mi dee mäc luɔth ɛ raan. Wur mi lo̱k ji̱ kɛ mäc ɛ kämɛ ji̱ mäc wur jäŋ ɛmɛ kämɛ ji̱ mäc kɛ jɛ kämɛ ji̱ mäc kuɛ bi rɔ ben näk. Ci wur jäŋ ɛ ji̱ dee mäc nööŋ duel gɔ̱rä cɛ ji̱ dee mäc nööŋ duel wal cɛ ji̱ dee mäc nööŋ tin diaal te kɔn la nyɔɔth jɛ ɣöö i̱ raan i̱ raandɛ. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱thni duel walu ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱thni duel gɔ̱rä juaaynidu ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱thni duelu min tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ thi̱n. Liŋ a gɔaa. Ɛ jɛn ɛ cuɔ̱thni jɛ. Mi nööŋ ɛ ji̱ mäc kɛ jɛ ji̱ ɣɔn ɛ ji̱ näk rɔ. Mi rin ɣöö mi wi̱i̱ ram mi näk mi moc ji̱ kɛ mäc wi̱c ɛ support ɛ daw pɛlä. Wur mi cɔal kɛ Riek Machar mi cɛ nööŋ ni ji̱ mäc nhɔɔni tëkdu. Mi ca ji̱ nööŋ mäc yɛ Riek Machar nhɔɔni tëkdu kɛ ŋäc jɛ ji̱ raandɛ. Ram mi lo̱c ji̱ kɛ dɔ̱ma̱a̱c kɛnɛ mac jɛn ram ɔ jɛn ciɛ ram mi nhɔk ji̱ ɛ ram mi näk ni ji̱. Riet ɛ tɔ̱ kɛn liŋ yɛn kɛ puc. Ɛn kumɛ bɛ bi dieth kɛ ɣöö nöŋ ɛ yɛ mäc. Ala ɣöö tëkdun cɛ kua̱r tëk mäcni mɛ guic yɛn jɛ ɣöö kɛ mäc pa̱nykiɛn kɛ kɛn kɔn ala very important kä yɛ dhin tëkdun. Ɛ ɣööl mi tëkdin ɛmɔ. Kä nɔmɔ cɛ leny riet ɛ lar kä ma lɔ ku laŋɛ. Mëë lar ɛ yɛn go̱o̱ni kä mɛ lia̱a̱. Ɣööl kä mɛ ca riɛk mi di̱i̱t ɛ kä ciɛ maari. Ɛŋu cia wee tɔt inɛ mɛ ciɛ maari. Dee yɛn wä celebrate ni ɣöö ca yɛ nöŋ mä yɛ wur jäŋä, wur jäŋä mä ŋuɔ yɛ mäc kɛ jɛ colɛ ni gaat kä tëë kɔn ɛ cia näk kä Pajut. Ali. Colɛ ni gaat kä tëë kɔn tëë cia näk kä Pajut. A jɛn ɛ nöŋ ɛ yɛ mäc kɛ jɛ. Tiɛt jɛ gɔaa ni mëëdan ɛ kuɛ a tec ni gua̱a̱th ëëdan ɛ kuɛ a tec thi̱n ca yɛ mäc lo̱k ɛŋu. Ɛ kuɔn nan yɛn bia cɔl ɛ bi ben ɛn tämɛ ku yɛn ɛ jiɔ a bi ɛ kuɔn nan a nöŋ kɛ yɛ. Kɛ kuɔn bia nɛn ɛ pucin. Thilɛ kuɔn bia nɛn. Ŋän duŋ mä kua̱ gaar la ka̱m lɔcdä tämɛ dee yɛ moc kɛ jɔ̱ŋ da̱a̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Duŋ mä thilɛ wä yɛn kɛ mi lät yɛn ti ji̱ rɛy dhuaar pen yɛn tha̱a̱ŋ na tin kɔn cal kɛ gaar nyuur. Dee yɛ moc kɛ jɔ̱ŋ da̱a̱r ɛ kɔ̱kiɛn mi derɛ ben naŋ kuɔn. Thilɛ kuɔn ba nöŋ yɛ kɛ wur nan cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit känɛ da̱a̱. Ram mi ciöt mi la raan kumɛ Salva Kiir Mayardit thil ruɔ̱ŋ mi ben kä jɛ ɛn ni mi wecɛ wä kɔc jɛn kuɛn Salva Kiir. Kä I don't think wä ba Nuäri luäk. Kɔn ɛn i̱ tëë kɔn tëë ca rɔ̱diɛn bar dhɔr mi cɔal kɛ Pok Tap tëë bar rɔ̱ kɛl kɛ Dak Kueth. Ciɛ ku duɔ̱ɔ̱r pa dhɔr in cɔal i̱ Duk. Gua̱a̱ luäk kä thi̱n ɛ luäk kɛ UN. Kä UN ɛ dan ɛ luäk kɛ wä kɛn kɛ da̱a̱ ti ca däk. Luäk kɛ kɛl ɛn la ji̱ a i̱ ɣöökɛn cakɛ luäk ɛ la ji̱ a ji̱. Thilɛ kumɛ mi nyuur mi kun a lɛ näk jɛn mi la luäkɛ. Ruac mi la la̱t kɛ yɛn ciaŋ cia liɛŋ. Gaat näk kɛ yɛn cikɛ näk nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ köpɛ ti te wi̱i̱ kiɛɛr. Ma bä ku yɛn la ruac a bia kulɛ bä raar ku yɛn bä moc kɛ buar ti bi loc pua̱nynikun kärɔɔdun cɔl yɛn ji̱ wec kiɛɛr kɛ nɛy ti jur. Dee wi̱c kiɛɛr i̱ jɔr. Kä jɛn köpɛ ma kɛɛl ɔ dee wi̱c kiɛɛr dee la jɔr. Ala ɣöö ca wutdun kulɛ wi̱cdɛ wut mi cɔal kɛ ma bä dhɔl. Ca nɛy ti rialikä bi nɛy ti rɔ näk kärɔɔdiɛn kä county diɛn a jɛn a la̱tkɛ. Nɔmɔ jɛn a la̱tkɛ. A jɛn a te yɛn thi̱n kuɛ a fight kɛ jɛn tämɛ ɣöö jɛn bia ko̱r bia tɛr kä kɛ gua̱a̱th mi a benä bia wiee. Wur mi cɔal kɛ wur jäŋ mi no̱o̱ŋ a mäc rɛy lɔɔkä mi naan. Ji̱ ɣän a yɛ thuɔɔr run kɔ ŋäc jɛ nhɔk yɛn ko̱r. Ŋäc jɛ cia dɔɔr yɛn cia dɔɔr yɛn nɛy ti kɔn a bia ko̱r jäŋ a bia bɛ tɛr cia dɔɔr. Yɛn cia dɔɔr cɛ lɔcdun cɛ mɔl kɛ dɔɔr yɛn cia dɔɔr cia pɛl. Cäŋ ni mi cɔal kɛ ni Riɛk Macar i̱ cɛy-tan ɛ wur mi cɔal kɛ Gathdhɔl ma bo̱o̱r. Uncle ma Gathdhɔl a jɛn ji̱ la cɛy-tan lɔɔkä mɔ. Kɛ mi no̱ŋ lɔw no̱ŋ kä mäc. Ram mi nan kun a la kän täm kä yɛn Riɛk Macar ŋa. Ram mi kun a la kän täm kä yɛn Riɛk Macar ŋa. Uncle Gathdhɔl. Ram mi kulɛ take care kɛ tëë ni kɔn kualɛ cɔl lɔw wän täm ɛ ŋa. Ɛ Riɛk Macar. Kɛ Riɛk Macar kän lɔw moc kɛ dɛy kän kɛ moc kɛ mäc. Kɛ ŋäc jɛ gɔaa ko̱r tɛ̈r kɛ thilɛ mi kun wä rɛ benefit thi̱n. Ɛ benefit ja̱a̱ni. Min pen kɛn mäc ɛ Riɛk Macar ɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa ɣöö mi wayɛ wä ka̱m mäc bia rɔ thuk. Bia rɔ ni thuk. So ti diaal ɛ ti cuarɛ nyin jäŋä cuarɛ kɛ jak kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bia kɛ kula kuɛl bä celebrate kä social media kɛ buar ti loc kä yɛ. Loc kɛ kä yɛ. Ciek yɛn ji̱ Akobo tin cal kɛ ji̱ Akobo wee cia dɔ̱rɛ cia wee cuat. Min ba lar yɛ gɔaa ci pɛl lun cɛ la pɛl cia thil mi te yɛ. Cia dɔ̱rɛ cia wee cuat kɛ ɣöö kɛ kɛn in the same people dee ca dɔ̱ŋkun kä ca duelkun ca kɛ cuat thil ɣɔw mi ca wal gak mi nyuur na thär jiɛn. Imagine. Nyuur na thär jiɛn. Wal gak ɛ ca täth ɛ cia lät kɛ läni mëë di̱i̱t ɛ dan mi ca wä thuɔ̱r kɛ wal gak la ŋi̱i̱n wä dɔ̱ŋ ɛ jɛn county ɛ jɛn headquarter. Mëë cia lät kɛ tëkdun kɛɛliw ca pua̱t wayɛ pak. Ca ben luɔc piny ɛ wut jäŋ dee yɛn ben bi ben today bia wee i̱ ci Kuoth ku pay ben i̱ Kuoth ɛ kumɛ. Kumɛ mi te wi̱n mi nan ɛ kumɛ walɛ gua̱c ciën ni jɛn. Ca ji̱ ku moc kɛ moc wä näk gaat muɔɔri. Ca ji̱ ku moc kɛ moc wä bi rɔɔd ku thuk kärɔa wut jäŋ pamɛ ni thokdɛ. A jɛn a bek kɛ kɛn ni diaal kɔn nyuur kɛ tuɛc yɛc kɛ jiɛc rɛy ki̱i̱r kɛ cieŋ kä Jubɛ. Bäkɛ bi nyuur rɛydun. A ba wee ci Ŋundɛŋ pɛn dee Ŋundɛŋ a riey nhial. Riey nhial pa yɛ nyuur bä tuɔr rɛy lɔ Gathdhɔl ma bo̱r ŋu yɛn ɛ ku pual nɛn ma ciɛ ma diɛn tin diɛt ma Kuoth wee ŋu yɛn ɛ kä ma bo̱r dhɔl. Gathdhɔl ma bo̱r ŋu yɛn ɛ kä ma bo̱r dhɔl ca ram i̱ ruac pan a jɛ mi lar jɛ ci gan ma bo̱r ca dee la duɔr. Dee kän ya la duɔr lɛ cun kä na gaa lɔkä. Ma bo̱r ci di da̱a̱ di lɔrä. Ɛmɛ gul tekɛ ji̱ piŋ a Riɛk Macar bi jiɛn kɔn Riɛk Macar gul an ta̱a̱ mɔ tekɛ ji̱ ma Gathdhɔl ma bo̱r. Dee Ŋundɛŋ ben riey nhial. Riey nhial pa yɛ nyuur tuɔr rɛy lɔkä. Kɛ ɣöö ci gaat tin kɔn in ca kulɛ la ji̱ mobilization ti ba lɔ bä näk kɛn. Cikɛ ben rɛy lɔkä kɛ riey nhial yɛn cikɛ ben nyuur kɛ jɛ kä wa̱a̱t a jɛn ɛnan dee yɛn ɛ bɛ guiy. Dee yɛn ɛ bɛ guiy ɣöö i̱ jɛn i̱ Kuoth dee Kuoth dun wa̱a̱ riey nhial ya jama. Ɛŋu cia confuse nɛ nɛmɛ? A bia ku nyuur kɛ la anyi ci Kuoth gɔaa, ci Kuoth pɛn, Kuoth derɛ pɛn la wä a ciɛ mari. Ciɛ mari wur jäŋ mi cikɛ nɛ mani gaatkun yɛn wun ya gar. Mani ji̱n ma bä dhɔl ca gatdun a. Ɛŋu puɔl yɛn naan ɛmɛ ciɛ mari? Ɛŋu puɔl yɛn naan ɛmɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kän nyan kɛ ko̱r? Lɔw kän ko̱r kɛ nyan. Yes, mëë ca nöŋ 64, mëë cikɛ ben ɛ 1964 rɛy lɔkä ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ciɛ ri̱wdiɛn diaal ti wi̱i̱ ɛmɛ ni ɛn tämɛ. Ɛ county nan diɔ̱k kärɔ̱diɛn kä cikɛ nyiɛn kɛn 64. Mëë ca kɛ nöŋ Gathdhɔl ma bo̱r. Mëë ca kɛ nöŋ kɛ 1964. County ni da̱a̱n diɔ̱k cu Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɛ ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Ni kä Pajut. Mëë ca lat ɛ kɛn cua ŋu lɛl ɛ kɛn ciɛ ma yɛn ɛ ti ci Kuoth yɛ mɔc kɛ buɔ̱m mi ŋun jɛn. Mi bä kä Kuoth dee yɛn rɔ la mɔc kɛ buar nɔ bi yɛn ruac kɛ ruac ti kɔn. Riet la wä luny jɔw wä run käraar. Kä riet dee kulɛ lar cɛ ŋɛ̈dan cɛ lia̱a̱ lɔɔkä cɛ yɛ go̱o̱r. Ɛn tämɛ kulɛ go̱o̱r ɛn tɛ lia̱a̱ lɔɔkä ŋa mɛ go̱o̱r jɛ ɛn tämɛ kä ji̱n tueth jɛ mɔ ci lɔw nööŋ mɛy. Ci kä da̱a̱k kɛ mɛy. Kɛ ɣöö cia manydiɛn cia riet kɛ ɣa̱l diaal kɔn cia ɣɔw cia jiɛ cia wee mɛ ba nööŋ ni kɛ mɛ ba jiäk ni kɛ liɛŋ wä ca wee kɛ mɛy. Mac te rɛydɛ kɛ dɔ̱ mac mi wee raan wä bär cɛ luny jɔk ram mɔ aŋa mi ci naan nä. Dee yɛn kuɔr ɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar mi näk gaa lɔɔkä cikɛ yɛn näk yɛn tɔ. Wutɔŋ la bɛɛkɛ ɛn Wutɔŋ cia ciötdɛ la yɛn a ti̱ŋ ni jɛ i̱ lo̱th i̱ Wutɔŋ, Wutɔŋ, Wutɔŋ cia lɔcdun cɛ ɣäp kɛ Wutɔŋ. Wutɔŋ cuŋ ni jɛn kɛɛl kɛ do̱r Nuääri. Cärkɛ mi ca lat ɛ gat wec duɔ̱ny. Wutɔŋ cuŋ ni jɛn kɛɛl kɛ do̱r Nuääri. Wutɔŋ ɛ jɛn lɔaaŋ ba ŋa̱c ɛ Lɔw diaal. Wur mi cɔal kɛ Luk ba yɛ jɛn lɔaaŋ ŋa̱th kɛ Lɔw diaal than you guys tin kɔn tekɛ jiɛc ri di̱t. Dee yɛn a kuan näk kä social media kɛ ɣöö jɛn kuɛ mobilization lät yɛn baŋ. Mi cɛ kɔr. A bi thia̱a̱ duuni ti kɔn tin te kä West Akobo bikɛ ba ruac i̱ dee Akobo ben ka̱m. Dee ben ka̱m ji̱ wurur. Dee ben ka̱m ji̱ wurur kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ gɔ̱r kɛ ŋa̱t kɛ sorry, cɛ dee te jal. Dee te kɛ ram ci dee bɛ rɛy. I̱ kɛ kui̱ kä wä ŋuan ji̱ wurur i̱ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn cikɛ ŋuan i̱ wal. Kɛ dääk dhuaar kɛ wä da̱k Lɔw. So ŋän ba kä yɛ yɛn i̱ tin kɔn li̱ŋ kä social media plus yɛn i̱ tin kɔn ŋäc lɔcdun tëk lɔɔkä nɛy ti̱ti̱ cikɛ confuse. Nɛy ti̱ti̱ cikɛ confuse. Mi tëëkɛ mi bi kɔn näk kä social media gɔaa wä banɛ la banɛ raar kä banɛ jɛ gaa. Banɛ ŋa̱c gɔaa wä mi la rɔɔdɛ leŋu la guɛcnɛ raan la ni kɛ ɣöö ram ɛ latdɛ ni ŋu. Na kuekä mi lat kɛ kɛn wi̱c yɛn cɛ ko̱t kä köl kɛnɛ kuän. Kä mec ti kuɔr tɛ kɔn ni ca naŋ kä West Akobo riwdiɛn diaal ŋuan kɛn tämɛ kɔakɛ kä. Kä mec ti kuɔr tɛ ca naŋ kä Uror County ŋuɔt bä i̱ ciel bä cikɛ gaat Uror diaal Uror ci wuni kɛ cikɛ la kuɔr kärɔ. Kä mec ti kuɔr tɛ ca ka̱m Nyirol County bä ŋuɔt i̱ ciel bä Nyirol bä ci wuni kɛ cikɛ la mec ti kur da̱ŋ diɔ̱k. Tɛ ca da̱a̱k kɛn. Kɛ liɛŋä jɛ mec ti kuɔr, mec ti kuɔr. Ti la wa mec ti jɛn dhiec wa ka̱m kuäär nan ku la kuäär dhɔaar. Ɛ? So lɛp a waŋdun yɛn duɔth na ti kɔ̱kiɛn ti kɔn tin li̱ŋ kä social media. Lɛp a waŋdun. Ji̱ Akobo West, Akobo West. Bikɛ cop kɛ gari. Yɛn in kɔn lar yɛn ɛ ka i̱ ca yiër bä ŋɔ. Yiër ba ŋɔ kɛ ɣöö jɛn thilɛ mäc ti ba na pen ben. An mi cia rial kä ca kulɛ wi̱i̱dun ɛ ɣöö bi naar ɛ kunä. Niɛm puɔ̱ny di̱t mi naan kä ruaadɛ thil ram bi duɔth wi̱i̱ kiɛɛr. Bikɛ ben kä bi naar ɛ ben ä bia na bia rɔ ku ben ä. Kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk ɣɔɔ county Akobo mi naan ɛ te raar ɛ ba naŋ ɛ Uror County kɛ ɣöö ŋuan ji̱kɛ. Thil ram bi la duɔth wi̱i̱ kiɛɛr. Cia rɔ näk kärɔɔdun. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nɔŋ ŋäraar ɛ kɛn pla ɣöö jiɔ yɛn ɛ diaal kɔn ti la yɛn a guiy kä social media. Tëëkɛ message mɛ cä jiɛ pan ca̱ŋ jɛ nyandɛ ci lɛwdan kä social media. Ŋän min jaŋä kä ɣöö bä ti̱ti̱ bä kɛ lɛl ti̱ti̱ la̱t ti̱ti̱ cäŋ ti. Ram mi ŋäc lɔcdɛ ŋɔa cɛ lɔcdɛ cɛ moc kɛ buɔ̱t. Kɛ ɣöö ko̱r mëëdan ɛ tuɔɔk ɛ jɛ ca ɛ tuɔɔk kɛ nuääri. Mi tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä kɛnɛ rɛy ji̱ käny. Kɔn män ti la män nuääri cɛ lɔcdɛ cɛ ɣäp. Bä yɛ la̱r thuɔ̱k. Cɛ lɔcdɛ cɛ ɣäp kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in cɔal kɛ lɔw wä tämɛ kɛnɛ ji̱ käny cikɛ käny cikɛ nen. Duŋ mi nen kɛ ci lia̱a̱n ɛn tuɔɔk kä kɛn tämɛ cɛ dee tuɔɔk. Dee cam mi ciek ɛ cam mi dee la dee wur jäŋ ɛ dee wur mi cɔal kɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä dee rɛɛ la̱t. Mi gaŋ kɛ ni jɛ puc in dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ guɛy kɛ ni jɛ ɣöö ruun ti̱ti̱ bikɛ wä luny kä naath. Dee wä la̱t ɛ kɛn. Kɛn cikɛ nen. Ji̱ käny kɛnɛ lɔw cikɛ kän cikɛ pɛl kɛn cikɛ nen. Kuɔmɛ tuath kɛ kɛn ɛ täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kua̱m mi luɔc kä kɛ. Te ja̱a̱ŋni ɛ wumdiɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ci kɛn ɛ go̱r ɛ bikɛ wä ja̱a̱n. Ca ku luɔ̱cni rɔ̱diɛn rɔ̱ kärɔ̱. Ciɛ jɛn ɛ go̱r ni yɛn ɛmɔ. Ko̱ŋ ni ɛ wur jäŋä tëëkɛ duundɛ mi lätdɛ ni jɛ. Ci nɛ yɛ ŋi̱i̱c kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɔn i̱ tëëk lo̱c kɔ. Wä wur jäŋä tëë duundɛ mi lätdɛ ni jɛ. Ca dee gam ram mi raan. Cɛ dee gam. Ɛn ɣöö ba yɛ naŋ kä 40%. Ɛn tämɛ bä lɛ jɛn 40% wɛn gua̱a̱dädiɛn kä lätdä yɛn. Go̱rɛ jɛn nɔmɔ wä jɛn bia rɛydɛ bia guic yɛn ɛ ti da̱rɛ wä ti̱ti̱. Yɛn counties da̱ŋ bäkɛl ti bia guic guɛy rɛydɛ. Ɛ ɣän bä ben kä riɛn ɛn ca lar ɛ Lol Nyakiɛɛr. Lol Nyakiɛɛr cɛ wee jiɔn i̱ diaal kɔn ro̱l buɔ̱ny i̱ bia kɛ cɛ ɣɔw tekɛ mal. Kä cäŋ ɛ pan cɛ ruac i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ lar ɛ jɛn ɛn ɛ te ɣɔw kɛ ɣän i̱ ti kɔn tekɛ refugees kɛn i̱ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel i̱. Cɛ rɛ mi ci rebel ɛ dan ɛ ci wee ɛ ci tuɔɔk kä ciɛ muɔɔri mɛ ci wee kɛ ro̱l buɔ̱ny cɛ thuɔɔk. Gat Nyakiɛɛr piny liɛw. Kɛ ɣöö kɛn gat Nyakiɛɛr da̱rɛ wä ti ku te rɛy gat jaar te rɛy duɔl ɛmɛ naan. Mi nɛɛnä. A rebel ɛ dan ɛ ci la ri ji̱n kɛ lɛpdu. Kuäär. Ɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔt nɛy ti kɔn te ro̱l buny. Ti te gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛn cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛɛ buɔlɛ kɛ rɛɛ buɔlɛ dan cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ti di nɔmɔ. Kä gal nyɛ kɛɛl piny liɛw go̱rɛ jɛ wä dee luɔc ciɛ mari. Ciɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ yɛn guiy di. Kɛn a puc kɛ nɛy ti kɔn te kä Jubɛ kɛn liɛŋ kɛ puc ciɛ ma cɛ ku jɛ puc wä kɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Jubɛ. Thilɛ kɔn raan. Thilɛ kɔn raan jäli nɛy ti ci li̱w cuŋä. Ti lat kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn la jiäk lɔcdun kuɛ jiäk lɔc päl. Kɔn raan mi ci riet ɛ pan ciɛ lar ni ɣöö lar jɛ wä jɛ lar ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn. Jiök kɛn ɛn ɛ yɛn. Mɛ lat kɛ mɔnɛ ti tɔ̱ jɛn i̱ ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Mɛ la yɛn a liŋ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ tekɛ kä refugees camp ni, tekɛ kä Kenya, tekɛ kä Uganda, tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia. Ni ti tɔ̱ kɛn i̱ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛɛ buɔl. Rɛɛ buɔl ɛmɛn ɛ gaat mämän. A walɛ cɛ kɛ bɛ cɔl cɛ kɛ jiö biakɛ luɔ̱ny ɛ cäŋ ci ɣɔw tɛm mal. Ala ɣöö rɔy yɛ dan ɛ latdɛ cɛ ben nyɔk kɛ mi lärɛ jɛ, cɛ ben nyɔk kɛ mi latdɛ jɛ. Ni jɛn ɛ puc ɛ ɣöö mëë dan jɔyɛ ni kɛ kɛ thil malä. Ɛ täm rɔy thok dan ɛ ci mal kulɛ pay ben. Ciɛ mal ɛ te liɛŋ kɛ rɔ̱diɛn ɛ puc. Nuɔ̱ɔ̱ri la palɛ gak kɛ kɛ nɛy ti. Ko the more cia kɛ kɛ la kɛ rɔ guiy kɛ nɛy ti very important. La kɛ rɔ guiy wä te ŋot kɛ te kɛ bal yɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cuarɛ rɔ nyɔk kɛ ka̱c nhial kɛ mi lat kɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr. Lo̱l nyɛ kiɛɛr cɛ jɔy ɣöö ruacɛ rɛ yɔ̱ŋ mi wi̱cɛ cɛ jiääk. Ko dee dee pan ŋä nyan dɔ̱ pal i̱ ciek mɛ ŋän dee puɔ̱i. Dee puɔ̱i ɣöö dee na bi jiö ti dee iluɔ̱ny ɛ cäŋ. Mi luni ɣöö dee dee dan ɛ cä kulɛ lar pan ɛ thilɛ ɣɔw mi jo̱o̱c naath. Bɛ kulɛ wä ni kään täämɛ ciɛ jɛn mi lat dee jɛ thoŋ naath ca jɛ liŋ. Dhɔran cɛ da̱k kɔn i̱ dee kɔn i̱ cal kɛ nuɔ̱ri cɛ da̱k. Mi ŋääth ni ram mi a rɛy wi̱ni mi dɔ̱ŋ tɛ cam ilɛ ni jɛ thilɛ cam ilɛ ni kɛn diaal mi jɛl ci ka muɔ̱muɔ̱ni. Ti kɔn te rɛy wanɛ ma canɛ thil mi cɔal kɛ good politician thilɛ kɔn raan. Wäkɛ campaign ni te mɛ te wäkɛ election, election mi lat kɛ nɛy dan diɔk kärɔɔdiɛn. Election mi lɛ dɛn party mi cɔal kɛ party SPLA a ji̱ kärɔadɛ. Ni tha̱a̱ŋ party ti kɔ̱kiɛn kän kɛ involve. Kän kɛ wä rɛy thi̱n kuɛ la election mi lat kɛ ŋa. Mi lat kɛ kɛn i̱ campaign ca kɛ jiök wiaa raar wiaa lat mi latdɛ. Ala wä i̱ kɛn tekɛ kä campaign ɛ jɛn ko̱r kɛ lo̱ny akiɛn ala wä jiök bia wi̱i̱ ci ɣɔw te mal. Ɛ jɛn i̱ bɛ jɛn pieth jɛn bɛ kɛ pieth bi bakɛ bi ŋa bi nyuur thi̱n ɔ. Gat nyɛ kiɛɛr piny liɛw ɛ ji̱n i̱ bi jɛn pieth i̱ amaŋ gat ni pieth kɛ ɛ avocado ni kɛ pieth kɛ ɛ banana ni kɛ pieth kɛ. Kɛn te rɔ̱ la lat kɛ kɛ wec mi tekɛ mal. Wec mi thil security mi cɛ wakä wä piɛth piny bi wä kɔmɛn ŋa̱t ti jɛn an dhi̱i̱t yi ku lat ti ku dhi̱i̱t yi lat. Ŋut is cin mɔ kɛ wä dony bä ci thil ram bikɛ cam. Liŋ yɛn, liŋ yɛn mi lat yɛn ɛ puc ciɛ mari. Politician ni Jubɛ liŋ yɛn mi lat yɛn ɛ. Especially you ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n Ezekiel Lol. Ti lat di liŋ kɛ puc ro̱l lun nan yɛn ɛ di cɔal kɛ i̱ Gaa-jaak. Ɛ ɣän i̱ yɛn i̱ diaal kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ mari. Nɛy ti naath tin cɔal kɛ ram mi la nuäär, ram mi a raar ɛn täämɛ. Ɛ ji̱ ram ɛ guiy ŋämɔ min guiy ŋämɔ ti nyuur ɛ raar mi kärɛ mat kä kumɛ cien inɔmɔ. Ɛ ji̱n ji̱ ram mi nɛn ɛ bi dhɔr nuääri, bi ɛ bi jak kä bi ɛ bi rescue, bi ɛ kam nhial ɛ ji̱l. Ɛ ji̱n cu ti kɔn te wanɛ mɔ ciɛ ma cuarɛ nyɔk kɛ gak kɛ kui̱diɛn. I̱ ca nɛmɛ lar ɛ ŋa̱k no̱o̱k. A rar i̱ ci nyɔk kɛ ruac kɛ thok di nɛmɛ bɛ lar i̱ ɣöö i̱ ci ŋa̱k i̱ cɛ nɛmɛ cɛ lar ti kɔn cikɛ na cikɛ li̱w cuŋ. Ɛ bi ku cuɔ̱ŋ ni kɛn ɛ däman ni kɛn da̱a̱r rɛw. Ala ɣöö ro̱l Gaa-jaak ro̱l ci nyɛ kiɛɛr piny liɛw. A cɛ ŋɔaŋ ca cɔl i̱ piny liɛw kɛ piny liɛk. Thol rɔn i̱ lo̱l nyɛ kiɛɛr. Gua̱n ni wur, gua̱n ni wur bärä. Gua̱n cɛ jɔy ɣöö wur bärä kɛ ciöl rɔɔdɛ nyɛ kiɛɛr. So nɛy ti̱ti̱ cikɛ nɛy dee kɔn wi̱can, dee kɔn wi̱dan mɔc kɛ dee kɛ kɛ wec gua̱a̱. Mi luni wä mi tɛk kɛ rin mi ci raan a lar kɛ nɛy ti diaal ti ciɛ maari cuarɛ jɛ a lath ɛ lɛn ɛ biaar ɛ näk kɛ jɛ. Jɛn kualɛ lar jɛ wä ji̱ käny kɛnɛ lɔw cia dɔɔr. Ji̱ käny kɛnɛ lɔw cia dɔɔr cia wee cuat. Mi dee raan li̱w kɛ duun lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛnan ɛ ci li̱w wanɛ mɔ. Lo̱l ɛnan ɛ ci li̱w cuŋä. Mi dee naan li̱w kɛ jɛ ro̱l ji̱ käny a ji̱ dɔaar ji̱ ram mi dee li̱w kɛ duun lo̱l. Ram mi dee li̱w kɛ duun ma bo̱o̱th dhɔl jɛ ni ci mi ci Kuoth mi ci Ŋundɛŋ luɔc ciɛn ri nhial kä wa̱a̱t. Kɛ ɣöö ci ri nyuur kä wa̱a̱t. Ri mi la nyuur i̱ ciaŋ. Ni mɛ ka̱n ko̱r i̱ tuɔɔk jɛn ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wä mi cɔal kɛ wäl nyarɛ dɔ̱k kä bɛ ŋot i̱ thil wa̱a̱ la nyuur i̱ cin. Budɛ mi nyuurɛ ni ciaŋ. Cɛ ben ni Kuoth ɛ walɛ kɛ ɣöö ci gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ politician lat kɛ mobilization cikɛ ben. Jiɔn na rɛy lɔkä cɛ da̱k go̱o̱rɛ yɛ yɛn di̱t lɔkä kɛ di̱t lɔkä ti kiɛn. Kɛ di̱t lɔkä ti kiɛn tɛkɛ di̱t mi dee ji̱ lɛ leny ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl inu. Tɛkɛ di̱t mi dee ji̱ mɛ leny ɛ ɣöö i̱ ji̱n mi lat i̱ ca dee liɛŋ kɛ jɛ. Ɛŋu mi thil kä ji̱ mi ken i̱ lät kä lɔw. Kä min ci lɔcdä ben muɔl today a jɛn bi diɛl lɔ kä dɔ̱diɛn mi a kɔɔr ru kui̱ mi bɛ jak kä bä ca ruac bi liŋ a lɔ. Teni lia̱a̱ thi̱n. Mi cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba rɔ näk kärɔɔdiɛn cia la̱th lät kɛ ɣöö kɛ yɛn tha̱a̱ŋ yɛn ɛ tɔ cia tha̱a̱ŋ cia la̱th ni thi̱n. Thilɛ mec kälɛ ala jiöödu kɛnɛ ciekdu ji̱n wut la näk ji̱. Jiöödu kɛnɛ ciekdu la näk ji̱ ciek la wä ji̱ ni problem ni raar. Män tɛ wal ima män ni cɔti cɔti rɛydiɛn män tɔ. La wä problem ni nöŋ cɔwdɛ ba cɔwdɛ bä näk kɛ ti cɛ lat. Ɛ jɛn ce̱tkɛ wur mi ci wä kɔɔr jäŋä. Bakɛ yɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö dee jiök dee rɔ riɛw wä nööŋ pee mi mɛ dee rɛn wä cam dee i̱ ben na wandɛɛr. Bi nɛ yɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ji̱n cieŋ mi ci thokdu ciɛ duec dee cɔwdu ben na kɛ duun mi nööŋ. Yɛn diaal cia la män. Thil ram mi dee bɛ pa̱a̱r a walɛ bɛ bɛ lar a ɣöö bia kɛ bia lan a dhɔr. Yɛn Lɔw kɛnɛ Ji̱käny la bɛ waŋdun kɔr ma bo̱o̱r kɛnɛ wur mi cal kɛ Lo̱l Nyakiɛɛr. Tɛɛrɛ ni ko̱r mi gɔaa mi ciek kɛ mɛ cä liɛŋ panɛ tɛɛrɛ mi ci ruac lakin cä bi play jɔwdɛ. Tɛɛrɛ mi ci ruac kɛ piny tɛɛr riet gɔr yɛ lat. Cɛ Ji̱käny jɔw guɛy ni mi guɛy mi lat kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r nanɛ jɛn tɛɛr Ji̱käny. Ce̱tkɛ min te dee bo̱r kɛnɛ a i̱ ɣöö rɛy lɔkä. Cɛ jɛn. A jɛ ram mi thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Kɔn nɛy ti kɔn kɛn nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛ dee dhɔt dee rialikä. Jɛn kɔn ba pith kɛ kac yɛ Lo̱l Nyakiɛɛr kɛ ka̱cni diaal kɔn cɛ rɛ mɛ wa la dee riak ga̱a̱c ba yɛ nöŋ ca̱ri ba duel wa nöŋ ba duel gɔrä kulɛ ba ŋu lɛl nɛnɛ. Kukɛ la run ani ti can run. Mi la kɔn dhɔran ɛ lät ciek kɛ Nasɛr mɛ wa nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ piny ci duɔth ni juac kɛ te mi Nasɛr ca täth. Ca lat ɛ kɛn gaatkɛ. Ci cap kɛ diaal cikɛ ben thi̱n ca dhɔr in ben yiɛc ko̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kuur. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kuur, Nuɔ̱ɔ̱r thilɛ dhi̱n kiɛ ti go̱o̱rɛ. Cɛ lat, cɛ lany, cɛ lany Nasɛr mi ci wen ɛn i̱ thurɛ dɛ la tɛth in lɔcdu. Ram mi nan in la diɛɛr ɛ ɣöö derɛ wä cäŋ. Ciɛ kɔn Nyandɔw pal itin kɔn la raan lɔcda tini kɛ dhɔriɛn la nɛ ya go̱o̱r mɛtdan dee raan wä ni cäŋ. Deri wä jal ni kä Nathɛr, deri raan wä jal ni rɛy Lɔɔkä, deri wä jal kä Pangak, deri wä jal kä Bentiu. Mɛ ca ŋa̱c ɛ gaat ti la gaat kɔn tin jiöön ɣöö in jɛn in dhɔr i̱ ca lat ɛ ji̱kɛ. Ca juac kɛn gɔw ti ca rɛydiɛn rɔɔth ɛ kɛn ca lat ni gɔaa bä kuäär bɛ nyuur mut mɛ kow kow mi thil juey. Cua ka̱n ni ŋo̱o̱k kɛn ca ka̱n ni thil kiɛn kiɛn. Cua nɛy tëë kɔn ɛ la̱t kɛ ŋɔak kɛn cua bɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn cua duel kiɛn bɛ nyɔk kɛ mi waŋ kɛ jɛ ci dho̱r loc ni rɛy juaacni. Dee wek kɛ naath nɛy tɔ̱. Ku wur jäŋ a kuɛ ɣɔk kɛ la piek, kuɛ kɛ la piek kɛ nuur. Wur jäŋ a piek ɣɔk kɛ nuur ni rɛy buɔɔr. Ca kɛ wä la̱t ɛmɛ ni liap, liap ɛn tämɛ ti rɛy thokdan ɛ, liap ɛ la̱t ɛ yiëër, mi la rɔ̱ bar kɛ thi̱n mi ci ɣɔw tëë ko̱r. Liap ɛ tekɛ thi̱n kɛ 1991. Ca la̱t ɛ kɛn ɛ ca mɔc ni kɛ ca rɔ tɛ dukan ti bil jɛn bil nuurɛ. Piɛk ɣɔ̱kɛ kɛ nuur. Cɛ kään ciɛ gua̱a̱th dee rɛy anymore. Cɛ la private county kä kɛ. Mi luni ɣöö mi tɛkɛ mi cikɛ jɛ dee kɛ wä thi̱n dee kɛ wä nyuur thi̱n ca gaatkiɛn lät kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thil mɛ bikɛ jɛ. Kä thilɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ cäŋɛ ni nɛn nɛy ti kɔn kɛ dee tɛ̈r kɛ kun a bo̱o̱th dhɔli thilɛ gat ran mi a duel gɔ̱rä. Dee ran ɣöö i̱ ŋära mi cäri ŋäri nɔmɔ i̱ ŋära mi tɛm i̱ tɛkɛ mi la̱tdä. Thilɛ gatdu mi a duel gɔ̱rä. Mi luni ɣöö tëër ni thok dukä jɛn gua̱a̱r duŋ tiɛɛdɛ mɛmɛ wä lia̱a̱r ɣöö ben bi li̱w ni kuän thok du jɛn lät kɛnɛ. Cikɛ lɛɛr yɛ kɛ gaatkiɛn kɔn ca daap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn kɛnɛ dee yɛn ɛ gui̱i̱n i̱ rɛk ɛ naath. Okay, yɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ji̱ West Akobo. Nɛy ti kɔn ti lɔcdiɛn kɛ lɔɔth. Yɛ lar nɛ mɛ. Mɛ pɛy kɛ ɣɔk a wan ma bo̱o̱r kɔn cɛ dol gaat kɔn kɛ wan i̱ wal te te rɛydiɛn kɛ patrol. Mi pɛy kɛ ɣɔk kɛ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. Ca kɛ pɛc a kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣɔk kɛ lɔw ti nyieny ni kɛn kɛ lɔw. Thilɛ lɔa mi pɛy lɔa. Pɛy kɛ kumɛ diɛn jiɛn an ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit mi pɛy ni kumɛ IO. An thilɛ IO pɛy kɛ ca. Kɛ ca bial kɔn jɛn ɛ kuɛl päli ca puɔl tɔrɔ. A jɛn ɛ kuɛl ɛ päl ɛ kɛ pul ti ruk ca kɛ päl. So ti ti kɛn kɔn nɔŋ a raar. In ɣöö ti kɔn lat kɛ kä social media kɛn kɔn nak kɛ naath ɛ kɛn go̱o̱rɛ li̱eŋ mi gɔaa kɛ päl piny ɣöö yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ naath. Pal ti dun piny pla ɣöö yɛn ji̱ Akobo tin kɔn ti wi̱i̱ kiɛɛr tin jäl kɛɛl kɛ thɔɔr duŋ tiit. Kɛnɛ kuäär ala commissioner Akobo County kɛɛliw. Ni John Wi̱i̱ Yual liɛŋɛ na mɛ gɔaa thilɛ wä mi cɔal kɛ Jaja kɛnɛ Jimaay. Kɛ ɣöö Jimaay tha̱a̱ŋkiɛn ɛ Kiir, Jaja kɛn diaal ka Kiir tha̱a̱ŋkiɛn ɛ Kiir kä Jaja diaal ka rɛy lɔkä ka man ni ɛn pa̱ny Jimaay bä ka rɛy lɔkä. Kä dhɔr nani cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kä Walgak Payam. Payam kɛɛl kä Payam ti kɔn te rɛy lɔkä. Mun ni ɣöö ciɛ Payam kɛɛl kä Wuror County. Ɛn lar kɛ wur buɔyɛ nan buɔyɛ nan a kubɛ yɔr rɛy gön kɛnɛ gat nyalɛ a kɛɛl ɛ kä kubɛ wä kɛɛl. Ɛ kä kubɛ wä kɛɛl bikɛ ku ben kɛɛl kɛnɛ gön latdɛ. Ɛ kä kubɛ wä kɛɛl kɛnɛ jɛn gat nyalɛ a den wur nan. Kɛ ɣöö riet ɛnan bä ciɛ lar jɛn ɛ gat nyal lɛw mi ciɛ lat kɛ piny kɛ ɣöö jɛn näk na kɛ piny. Min jɛn ɛ te ɣɔw kɛ West Akoba mi ba bä naŋ ɛ gön kɛ ɣöö i̱ gatdiɛn i̱ te kuäärä. Mi ci gat nyal lɛw ku pay jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö gön a ku bɛ yɔr gön bɛ wä ruëë ciɛ mani. A ci lɛ te kä West Akoba. Ku riɛn ɛ kä ɣɛ duŋ kuäär. Kuäär ja thi̱n wa ja tek lakin ja kua tɔ̱ ca riŋ ni kɛn. Dua̱ckɛ jɛn i̱ ciaŋ. Yɛn ɛ di kɔn i̱ cal kɛ gaat pa duec di nääy. Kuäär ja thi̱n ja tekä waŋdɛ ja tekä bat di wa jɛn cu jɛ lɔ̱ŋ. Ti ti kɛn kɔn nɔŋ raar bä rɔɔdɛ ga̱r raar. Bye.